Halo. Eh, Bu. Ya, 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 ya. Masuk, Bu. Alhamdulillah. Ya, Bu, oke, Bu, ya. Alhamdulillah, Bu. Yuk, assalamualaikum. Masuak yo mandan ko. Masuak yo bos ko, IKN ko, deh, mande den masuak caleg ko deh, sanang. Ko cas tu, biak. Ambiak cas lah. Iyo, sanang tak den pakai ko. Masuaknyo kiro. Iyolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak IKN, masuak. Mandan masuak. Masuak? Yo, ko cas dah, nyo telepon ni pagi ni. Iyo. Mak, Mak, IKN masuak sino, ko cas. Ko cas tu nyo? Yo. Ha? Yo, rancak. Sapri IKN, ha? Iyo. Mantuak nyo? Iyo, nyo telepon ni pagi ni. Mak, kamarilah. IKN masuak aja. Atu kebetulan dah lah siap-siap je, jas ko dah dapek, tu kan dapek. Itu sih ceritonyo. Tu langsung ambiak jas ko. Oh, mungkin suaro di quick count, nah. Iyo. Hah? Iyo, anu, quick count. Quick count. Ayo, tu duo bek jas leko sapo? Pokoknyo ado lah count, eh. Aduh. Ah, itu mah langsung ka apo, ka Lecet tu, ba, dek Lecet, ba? Ndak yakin den inyo masuak lah. Lalunyo, ya. Ah. Ih, mah. Mamanuan diri den sorang, pitih ado, batambah lai jo pitih IKN 75 juta. Ya. Dek Amaik, 50. Pak RT den agiah ro saketek, ndak yakin den inyo naiak dah. Lah, kok dek bini den mangecek, mah nyo masuak. Mandanga quick count dah. Iyo, nyo masuak, cek bini. Maik, dah IKN masuak, cek. Kecek bini, eh? Kecek bini tu, buat langsuang ka pai ka tampek jas, mambek jas ko. Kok iyo, syukurlah, Maik, batilah lah nasib. Iyo, den nak. Surat tanah tu. Ndak, den iyo lah susah payah lah manolong. Iyo. Pitih nan den tu abih dek den. Abih dah, Mak. Ndak ado banuan, Kak. Ndak ado banuan. Den bagian kamanakan ka anak-anak. Tapi iyo nasibnyo elok tu. Nasibnyo iyo. Nasibnyo iyo elok. Ambo biak ka baliau, ambo biak ka spanduk, kartu namo pitih tu. Ndak bara pitih ambo kaluanyo pitihnyo, mah. Mah, mah, ndak jo duduak doh. Ndak jo. Jadi ndak. Ambo ndak duduak doh. Tapi lai kalau dukun tu biasonyo nyo masak. Lah, ambo manuang ka sado lah, ka saratuih-saratuan, mah. Jadi, ko nasi. Urang jo main serangan, serangan anu, kan, pagi-pagi ko. Serang pagi. Serang matoari ko, anu. Serang pajar. Ah, serang pajar. Ah, iyo tu. Berarti kok duduaknyo tu jo lah nasib elok tu. Iyo, itulah nyo. Cet, lengkap, Cet. Dasi, apo, jas, barasiah, Cet. Baru. Ko ado apo, Cet? Iyo, iyo, mah. Apo, Cet? Aku, aku, aku. Ih, pakai iko nyo. Iyo, inyo cocok makainyo, coba, inyo suko warna iko, Cet. Inyo pakai iko? Iyo. Mantap, kan? Iyo, tingga lantik. Iyo, tingga lantik. Tingga masuk sajo. Awak yakin dia? Ndak, batua, ambo agak curiga ko, Mamat. Cubolah tanyo nah inyo, lai ndak quick count? Ndak, ndak. Ko caliak lah, Sapri. Iyo, Sapri, ah, Sapri KN, Sapri KN. Iyo, Mak. Nyo pitih awak lah. Ndak tu nyo lah, jas ko lah dulu juo. Oh, lah dulu. Ambo kalau masuak, Mak, langsuang ambiak jas, eh? Lah maratak. Lah maratak ati. Tapi kecek dukun tu mah. Ya, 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 sah. Duduak tu, apalah, apalah, apalah. Den dek bosnyo ko sanang dek. Rancak jas padonyo, Mak. Iyo. Ai. Rancak jas padonyo. Den kok lainnyo ko, ah, dia. Syukurlah kan, syukurlah. Pitih. Tatolong ajo awak nanti. Iyo, tatolong awaknyo, peliharo awak mah. Baru, ah. Lah. Mesti lu, ya, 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 ya. Ope ke rumah lu. Di jalan saya lewat. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Dek a, Bang, Bang. La ilaha illallah. Mami, tolong Mami ubiak sakik kapalo, sakik bana kapalo, Mami. Iyo, Mami, itu tolong dek Mami. Mada, lagi kecek Mami. Ya Allah, ya Tuhan, Mami. Nah, iya. Itulah abang. Alah habis ado kini ah. Abang duduak ka duduak, duduak ka duduak, lah taduduak abang kini kan, caleg mancalek ni kecek abang. Waalaikumsalam. Jas a ko? Tapi cibuk apa, apak lah masuak cibuk ni? Apak tim sukses, eh? Iyo. Masuak ka ma, capak masuak rumah sakik jantuang ka rumah sakik jiwa ko? Lah mudi ko, ah. Tapi wak cari di ko, apak ko masuak. Masuak ka ma, Pak? Iko mau masuak ka rumah sakik jiwa, mau masuak alih ko nyo. Ko jas wak bana lah siap anak di rumah ni, Pak. Apak nyo bana lah nyo, pitih apak ambiak, ah. Caliak lah laki ambo mudi ko, ah. Babang ambo ko, ko ma. Pak, ko jas ah, Bu. Kadang nyo jadi ni sakik tapi nikah den, Dang. Lah abih pitih den, Dang. Kanai aban apak namo ko. Mama pitih ni abih, Dang, baru abang. Manga-manga jas lah nyo baok ane. Tu baa ka abang pakai jo jas ko, ko? Tampan jas tu. Waalaikumsalam. Ya dong. Ah, Pak RT, Pak RT bang ah, tibo ah. Mau Pak RT. Baa ko Pak RT ah. Mau tetangga awak. Itulah, dek gara-gara mancaliak patang ah. Ndak masuak nyo doh, ah, mudi ko jadi ah. Indak, tu lah angek badannyo ah. Nah, Kang. Di RT awak lai banyak suaronyo. Kok di Lima banyak suaro tampek nan lain dah. Antah baa ko lah baa, Bang. Tadi ndak lo ngarati ko, ko doh. Den susun den ko kan Amat teh, ah. Amat. Amat ni lagi pitih ninyo 125 mah. 125. Gaba pitih ko nagih lo ka dukun kandu. Kasi lecet. Damam, kapalo e angek kini mah. Kapalo kaki kipeh. Iko kan, iko kaki ko. Nah. Kaki lah samo kanai lah kaduo ko, kan samo kanai mah. Abang ko ka saketek suaro awak, suaro apak ko, Bu. Antah, mungkin ko. Ndak baserang pajar, ndak bagi urang pitih. Ah, itu karajo si Amat teh, ah, Rom. Berarti pitih lah bagi, ndak nyo gi serang pajar. Anu, supir pribadi den mah. Ah, mungkin pitih ko nyo bagi duo sajo, lecet. Ndak ado serang pajar, kalau bantuak iko, Bu, serang pajar mungkin lah siap nyo buek dek Amat. Ayo, Pak, ko tunggu serang jantuang se lai ko mah. Ah, serang jantuang. Yo, serang jantuang se lai. Serang jantuang babangkek lah. Bangkek lah dari situ. Ah, ko, tiga lagi, ah.